Nyob zoo phooj ywg na, hmo no peb vub tau tsev tshiab na yom, peb vub tau tsev tshiab peb noj hmo na. Nej saib no na yog me nyuam tsev teb na yom, me nyuam tsev teb peb ua tau peb los noj hmo. Nyob lub tsev kuj txom nyem thiab tiam sis mas muab hais mas hais qhov txom nyem no xyov nej puas yuav ntseeg na. Peb noj zaub noj mov tseem muaj nqaij thiab tsis txom nyem na yom. Tiam sis peb lub teb chaws nyob li no xwb na, nej paub na, saib no, noj nqaij noj mov li no na yom. Noj li no xwb os. Noj li qhov nej pom cov zaub mov li no xwb. Noj tsawg na, tsis yog noj diav na yom, tsis yog noj tsab diav na. Noj tsawg, noj txim tsawg li no na. Txawv nej pem qhov teb chaws noj na yom. Saib nej noj puas xws li peb noj na yom, nej noj saib puas noj li no. Qhia nej paub na yog phooj ywg na. Qhia nej paub li no na, peb noj li no na. Yog qhov nej pom pom ib txim rawg thiab ib lub ntim thiab. Nqaij ces rhu txim rawg tais na, tsis yog rhu rab diav hais na. Ib tsoom phooj ywg nej pab saib na, yog tias hais raug nej siab no nej pab like thiab sau ntawv thiab nias lub taub teg na. Hmo no peb ua tsev tiav na, kuv yuav coj nej mus saib peb lub tsev, peb muab lauj dua peb rov qab ua dua na. Kuv ntawm kuv noj mov no kuv los thaij li no xwb, es kuv coj nej mus saib lub tsev na. Nej saib na yom, lub tsev me nyuam tsev nyob no na, ib lub zoo li no. Ua tseem muaj cov vuag tshiab thiab cov vuag qub thiab tib si na cov kwv tij, cov kwv tij neej tsa nkauj muam sawv daws na. Kuv coj nej saib na, qhia rau nej paub tias peb tseem noj noj mov li no na. Tom hauv paus kuv twb thaij peb noj noj mov, kuv los thaij vuv peb vov tsev na. Peb vov tsev no tiam sis yog rov qab vov dua xwb na yom, lub tsev tseem muaj cov vuag tshiab vuag qub tib si na kwv tij sawv daws, nkauj muam sawv daws na. Coj nej los saib, nej thiaj pom tias peb lub tsev vuv na. Nyob rau lub 9 hlis hnub xiab 7 na yom, nyob rau lub 9 hlis hnub xiab 7, 2022 na, yog kwv tij neej tsa sawv daws nej los pom peb noj hmo na. Cov noj hmo tseem noj hmo nram saud na, lub tsev nyob no na. Cov phooj ywg na, lom zem tshaj plaws li na, lom zem tshaj plaws li. Txawm ua lub me nyuam tsev me me los sawv daws sib pab tseem muaj ob peb rooj mov na yom. Muaj li xwb tias yog peb rooj mov na, ib rooj mov yog noj xam tias yog 10 tawm leej ncig log tej lossis tias xya yim leej ncig log tej na, ib rooj mov yog li ntawd. Peb ua tsev nyob rau peb lub teb chaws no ua dab tsi los yeej muaj muaj luag na yom, yeej muaj muaj luag thiab los lom zem. Tiam sis yog hnub tus tsis xyeej xwb tus xyeej tus yeej tuaj tib si sawv daws sib pab ua na. Ua ib lub me nyuam tsev no na. Qhia nej paub tias twb los lom zem li qhov nej pom tom hauv ntej kuv twb thaij thaij lawm na cov phooj ywg. Kuv yuav los xaus rau qhov peb noj mov thiab haus cawv na. Cov noj mov kuv twb tsom lawm tias tshuav cov haus cawv tsis tau tsom qhia nej sawv daws na. Cov no peb haus cawv na. Tej me ntim, tej me ntim no no yog cawv na, tej me ntim thooj dej kub no yog cawv, ntim yog cawv na ntim no. Qhia paub tias ntim no yog cawv na, yog cawv na. Qhia nej paub li ntawd, cov peb tso rau no yog cawv, peb kiv haus dej haus cawv no yog tham pem ua si xwb, tsis yog tas haus, tsis tas hais tias qhov kws haus quav quav cawv na yom, tiam sis haus tham pem muaj kwv tij, koj ncig kuv kuv ncig koj, peb haus tham pem si xwb cov phooj ywg. Ces muaj tej qee qee leej nws xav tias nyob rau tej lub zej zog ko ces mus haus cawv thiab haus dej haus cawv thiab quav cawv tag npaum li ko ntshe twb ua tsis tau noj, tiam sis peb qhia rau nej paub tias qhov kws peb haus cawv, peb haus cawv tsis yog haus quav cawv na, haus lom zem ua si xauv npo ua si na, tsis yog haus raws li nej xav na cov phooj ywg. Qhia nej paub li no na. Hais qhov kws peb los noj hmo thiab peb vov me nyuam tsev tshiab no ces kuv los ntsib cov phooj ywg sawv daws li no xwb. Nyob zoo sawv daws rau xyoo 2022 thiab lub 9 hlis xiab 7 hnub no na yom. Kuv los ntsib peb sawv daws yog noj hmo li no na. Lub neej los tau tau zoo no tias kuj tsis tau zoo pes tsawg thiab tiam sis kuv yog los coj los ntsib ib tsoom phooj ywg li no xwb. Nyob zoo sawv daws na.